Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi. Tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, poʻipoʻi mahana maha, 17 nō ʻAtopa. E haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mahana maitaʻi tāna i hōroʻa mai, nō te taʻoto maitaʻi, i te mea e tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou, e tē paraparau atu ra māua, e mātou, tōna auraʻa ra, ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ʻua nehenehe te Atua i te faʻatiʻa mai ia tātou, e ʻia fānaʻo ā tātou i roto i tāna arataʻiraʻa i te roaraʻa o teie mahana. E te vāhi i te reira ʻoutou, tei roto paha i tō ʻoutou mau fauraʻo, tei roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, tei niʻa hoʻi i tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, e fare utuuturaʻa maʻi, fāriʻi mai, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, ʻia maitaʻi roa tātou i te roaraʻa o teie mahana. Tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi atoʻaraʻa i teie poʻipoʻi, nō te ʻāmuiraʻa i roto i te paraparauraʻa, tō ʻorometua Herehia, ʻia ora na, tō ʻorometua. Hey, ʻia ora na taeaʻe Philip, ʻia ora na atoʻa taeaʻe Sam, e tō tātou taeaʻe Mauna, tātou pauroa i te ʻāmui mai i teie poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Hau atu ā tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te vāhi i te reira ʻoutou, te vāhi e raʻehia atu te haʻapurororaʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua, ʻia ora na i te taeaʻe Sam, ʻia atu i teie poʻipoʻi. ʻOia mau, taeaʻe Philip, ʻia ora na, māuruuru ā tātou i te Fatu, nō te ora tātou faʻataʻa mai nō tātou. ʻIa ora na atoʻa ʻoe, tō ʻorometua Herehia, e ʻāmui tātou nō te heheuraʻa i teie tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Tae noa atu i te taeaʻe Mauna, e hinaʻaro atoʻa nei tōʻu manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha, mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa, e mau taeaʻe, mau tuahine, faʻaroʻo tāmau mai nei teie nei mau haʻapurororaʻa, e tē ʻite ra mātou, mea rahi ʻoutou i roto, hau atu i roto i te mau motu ātea, mai Raro Mataʻi mā, tae atu i Nuʻuhiva mā, te Tuhaʻa Pae atoʻa, Tuamotu mā, e i niʻa mataʻi atoʻa nei, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa i roto i teie hora nei, tā tātou e rātere atu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e tā tātou nūmera, 40 45 59 60, te peu e manaʻo tō ʻoutou, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai. E tē vai ra tō tātou Mauna e aroha atu ra ia tātou pāʻatoʻa, e rave mai tā tātou mau paraparauraʻa, mai te peu rā nehenehe ʻoutou e pāpaʻi, ʻāfaro roa mai, pāpaʻi mai i tō ʻoutou mau manaʻo, ʻia riro ei tautururaʻa ia mātou e haʻa nei i roto i teie pū haʻapurororaʻa, ʻia riro atoʻa ei maitaʻi nō tātou pāʻatoʻa. Tā tātou e haʻamāuruuru, e tuʻu tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te arataʻiraʻa a te Atua, e tāporo ia tātou i te ʻorometua Herehia, nāna e rave mai tā tātou pureraʻa. Māuruuru te ʻorometua. Tē pure ra tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. Tē hinaʻaro nei mātou i teie taime, te haʻamāuruuru ia ʻoe nō teie taime, nō teie hora tā ʻoe i faʻataʻa. ʻIa nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia ʻāmui mai, e haʻatiʻa e mātou i tā ʻoe parau. Hau mātou ʻa heheu i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou. E nā ʻoe e paraparau ia mātou, ʻo ʻoe tō mātou ʻorometua te roaraʻa o teie hora. Nā ʻoe e faʻaʻite mai ia mātou i tō ʻoe hinaʻaro nō mātou i te taʻata nei ʻo tē ora nei i te anotau hopeʻa. ʻIa nehenehe atoʻa rā ʻoe e pārahi vārua mai roto pū ia mātou, ʻia nehenehe atoʻa mātou i te hopeʻaraʻa o teie hora, ʻia faʻatupu i te reira, faʻaʻohipa i te reira i roto i tō mātou oraraʻa, ʻia vai ineine nō mātou, nō te hoʻiraʻa mai o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. Arataʻi ʻoe teie hora i roto i tā tātou paraparauraʻa, ʻia tiʻahia tō ʻoe hinaʻaro tō mātou Atua. Teie tō mātou mau hinaʻaro, e tā mātou pure, pure atu nei mātou nā roto i te iʻoa moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. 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 Māuruuru i tā tātou pure, ʻorometua, tei roto tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou, tē tuatāpapa ra tātou i te roaraʻa o te hepetoma, i te roaraʻa o te atoʻa, i niʻa hoʻi i te ʻevaneria a Ietu, tā Ioane i pāpaʻi. ʻUa ʻite mai tātou mai te ʻōmuaraʻa mai o te hepetoma nei, tē hoʻi mai ra tātou i roto i te ʻōmuaraʻa o te mau parau, tā te pāpaʻiraʻa a Ioane e hōroʻa mai nei, ʻoia hoʻi te parau nō te faʻaʻite pāpūraʻa ia tātou ē, te tiʻaraʻa o Ietu, e tiʻaraʻa Atua, e tiʻaraʻa taʻata atoʻa ra. Noa atu terā tiʻaraʻa Atua, tē vai ra te tepeta i roto i tōna rima. Nō te mau mea atoʻa, nō te mea nā roto noa i te parau, i vai na te roto i te mātāmua ra, i vai na te parau i te mātāmua ra, i vai na te logos i te mātāmua ra, ʻua hiʻo mai tātou i te reira. ʻOia, te tumu o te reira parau i tupu ai te mau mea atoʻa. Noa atu ā rā te reira tiʻaraʻa tōna, ʻua faʻaoti ʻoia e haere mai i ō te taʻata nei, tei roto te taʻata nei i te hara, ʻua haere roa mai i ō tātou nei. Inanahi nei, ʻua ʻite mai tātou ē, i roto i terā maitaʻi tō te Atua, terā tiʻaraʻa Atua tōna, ʻua haere roa mai i ō te taʻata nei, tē ui ra tātou inanahi nei, e fāriʻihia nei ʻoia, ʻaore rā ʻaita. E aha te mau mea, tāna i haere mai, ʻua taiʻo mai tātou inanahi nei, i roto i te Ioane 1, mai te ʻīrava 9, tae roa atu i te ʻīrava 13. E rave noa atu i te ʻīrava 9, nō te faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou i te parau i parauhia inanahi nei, ʻo ia te māramarama mau, ʻo tei haʻamāramarama mai i te taʻata atoʻa i tōna haereʻa mai i te ao nei. ʻUa haere mai ʻoia, e te taeaʻe Anselme, i te ao nei, ʻua riro ʻo tō tātou Faʻaora ʻo Ietu ei māramarama nō te haʻamāramarama mai ia tātou. ʻOia mau, te Philip, te reira mau te faʻahitiraʻa tā Ioane e hōroʻa mai ra, e mai tā tāua i ʻite, tā tātou i ʻite mai, mai te ʻōmuaraʻa te hepetoma, e au tātou i ʻite pāpū, ʻo Ietu, ʻo ia te roto, e te faʻaʻite ra mau ʻīrava nāna atoʻa e hāmani i teie nei ao, te reira atoʻa ʻōna, hāmani i teie nei ao, e ui tātou i te parau nō te roto, e ia au e faʻahiti ra, ʻua haere mai ʻoia, terā i roto i te ʻīrava 14, riro mai ra te roto ei taʻata. E tōna haereraʻa mai ʻo Ietu i te fenua nei, ʻoia te māramarama o teie nei ao. E te uiraʻa ia, te tuatāpaparaʻa e hiʻo-rahi-hia mai tāua inanahi ra, ʻua fāriʻi ānei tō teie nei ao terā māramarama Atua i hōpoihia mai, nō te parau te faʻaoraraʻa o te taʻata nei, mai te mea ra, ʻua tapitapi te taʻata. E te haʻapiʻiraʻa, nō te mea te tuatāpapa ra tātou te tumu parau i teie mahana nei, e haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana nei. Nō rātou rā, ʻua oti tō rātou parau, ʻua oti tā rātou faʻaotiraʻa. E tē tīaʻi ra rātou te mea hoʻi rā mai Ietu, nō te, i nehenehe rātou i ʻite e aha mau rā te fāito tā rātou i haʻapaʻo ra ia Ietu. Tātou rā i teie mahana nei, tei mua noa ia teie parau ia tātou. Fāriʻi ānei tātou teie māramarama i haere mai, teie roto. E te faʻaʻite mai taua roto ra ʻo Ietu ia, e taua ʻo Ietu i haere mai i te tino ra, ʻoia te māramarama o teie nei ao. Fāriʻi atoʻa rānei tātou. Nō te mea, ʻia ʻite atoʻa tātou i teie mahana, te hopeʻa ra, nā Ietu faʻaoti te parau te hopeʻa ra. E ʻia tae mai terā taua mahana, tei te hea pae tātou i te tiʻaraʻa. Tei te pae ānei o Ietu, ʻaore rā, tei te pae ānei tei ʻore e fāriʻi, e faʻaroʻo i te parau tā Ietu hōroʻa mai. Nā tātou te reira faʻaitoito. Nō reira, taeaʻe Philip, tā tātou tuatāpaparaʻa, te faʻahitiraʻa i te mau parau nei, e ʻere nō te aha, nō manaʻo atu ā, nō te faʻaararaʻa i te mau taʻata atoʻa i te ao nei, e ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻeiaha, haere mai tiʻaturi i tā mātou parau nei, e tuatāpapa rā, ʻia ʻite atoʻa ʻoutou, e aha rā tā te Atua i faʻatae mai ia tātou, e aha te rāveʻa e noaʻa ia tātou te ora. Tāʻu rā pāhonoraʻa i te mea, ʻo Ietu, e ʻo Ietu anaʻe. Ietu i faʻatātaurohia, ʻo Ietu tē tiʻa mai mai te pohe mai. ʻEiaha tātou i hape. ʻO vai rā Ietu tā tātou e ʻimi ra. Te hea manaʻo, taeaʻe Philip, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, te ʻorometua, e aha te tahi manaʻo tē nehenehe e hōroʻa mai, nō te mea tē pūʻoi ra tātou i te paraparauraʻa o teie mahana, e i terā tumu parau inanahi nei, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe i roto i terā haʻapiʻiraʻa inanahi. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru atoʻa ia ʻōrua nō tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei. E te tahi manaʻo, ʻia taiʻo anaʻe tātou te Ioane pene 1, mai te mau ʻīrava tā ʻoe i faʻahiti iho nei, taeaʻe Philip, mai te ʻīrava 9 i te ʻīrava 13. E au ra paʻi ē, ʻia pāpaʻi Ioane, ʻia pāpaʻi Ioane i teie nau ʻīrava. ʻIa paʻi ʻua ʻite ʻē na ʻōna, ʻia haere anaʻe mai, ʻia haere anaʻe mai te roto i roto pū ia tātou. E te paʻi ʻōna fāriʻihia i te tahi pupu taʻata. Terā tōna auraʻa, ʻia tuatāpapa maitaʻi anaʻe tātou i te ʻāʻamu, ʻaore rā te mau tau i pāpaʻi ai Ioane te ʻApotarupo, pāpaʻi ai Ioane te ʻevaneria. Parau paʻi ia tātou, ʻua ora ʻē, ʻua ora ʻē na paʻi ʻo Ioane i teie ʻohipa, ʻa pāpaʻi ai Ioane. Terā te auraʻa, te taime pāpaʻi ai ʻo Ioane te ʻevaneria a Ioane, ʻua pāpaʻi ʻo Ioane te ʻevaneria i muri mai i tōna pāpaʻiraʻa i te puta ʻApotarupo. I roto i te puta ʻApotarupo, tē faʻahitihia ra ʻo Ietu, ʻoia hoʻi te ariʻi o te mau ariʻi. E ʻia pāpaʻi ra ʻōna te ʻevaneria, e faʻahoʻi ra ʻōna ia Ietu, ʻoia hoʻi terā Atua aroha tō tātou. Teie nei ʻia pāpaʻi ʻo Ioane, e au ra paʻi ʻua ʻite ʻē na ʻo Ioane, ʻia haere anaʻe mai terā roto, terā logos roto pū ia tātou, e te ʻōna fāriʻihia nā tōna mau taʻata. Tē taʻa ra ia tātou, e terā mau ʻīrava 11, 12, ʻia taiʻo anaʻe tātou, mea, e parau paʻi tātou ē, mea huru peʻapeʻa atoʻa. Mea huru peʻapeʻa atoʻa, nō te mea, te mau ʻīrava mātāmua tā tātou i tuatāpapa te roaraʻa, te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, mea pāpū maitaʻi. Nā teie roto, nā teie roto i poiete i te mau mea atoʻa, e Atua hoʻi, e te Atua hoʻi terā. Mea peʻapeʻa roa, ʻia haere anaʻe mai tātou te ʻīrava 9, e te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua haere roa mai pihaʻi iho ia tātou, e mea rahi roa atoʻa ia tātou, i roto ia tātou, ʻaita paʻi mātou ʻia paʻi ʻite iāna. Mea peʻapeʻa roa. Teie nei, te faʻahōhonu atoʻa, te haʻapūai atoʻa atu ra ia tātou, tā tātou tuatāpapa i te roaraʻa o te mahana. Nō te mea, Tē vai ra terā nā piti pupu, terā pupu ʻua fāriʻi rātou iā Ietu i te haereraʻa mai, tē vai atoʻa ra terā pupu ʻaita i fāriʻi. E parau paʻi ia tātou te taime hoʻi mai ʻo Ietu, e piti roa pupu, terā pupu ʻua fāriʻi iā Ietu, e terā pupu ʻaita i fāriʻi iā Ietu. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita paʻi te Pīpīria, ʻaita paʻi te parau nā te Atua e ʻaro iāna iho, ʻaita. Tātara noa hoʻi te parau nā te Atua iāna iho. E vaiiho tātou nā te mana o te Vārua Maitaʻi ia rave ia tātou. Terā rā te mau manaʻo, mai inanahi nei, e nō te pūʻoiraʻa tā tātou paraparauraʻa nō teie mahana. Māuruuru maitaʻi ʻoe, mau e te ʻorometua herehia, terā, tē pūʻoi ra tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē ʻite ra tātou i te tumu parau o teie mahana, roto i te parau nō te tiʻaturiraʻa, ʻaore rā nō te tiʻaturi ʻore. Tiʻaturi ānei, ʻaita ānei, nā tātou te reira e māʻiti. ʻIa taiʻo tātou i te Ioane te pene 3, tē vai ra hoʻi hōʻē ʻīrava i roto i terā pene, faʻahaʻamanaʻo ia tātou e ʻua mau ʻāʻau roa i te rahiraʻa o te mau Teretitiano i teie ʻīrava, tae noa atu i te mau tamariʻi, nō te mea e ʻīrava tumu, te hōʻē teie o te mau ʻīrava tumu o te Pīpīria, e au te mau tamariʻi atoʻa, e te mau Teretitiano atoʻa ʻia ʻite pāpū i teie ʻīrava. ʻIa aroha mai te Atua i tō te ao. E ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore e pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Ioane te pene 3, ʻīrava 16. ʻIa tāmau rā tātou ia, tāmau ā tātou i te taiʻo nō te mea, terā te piʻiraʻa e tiʻaturi ānei, ʻaore rā, eʻita. ʻĪrava 17, ʻaore hoʻi te Atua i tono mai i tāna Tamaiti i te ao nei, e faʻahapa mai tō te ao. ʻIa ora rā tō te ao iāna. ʻĪrava 18, tei faʻaroʻo iāna ra, e ʻore ʻoia e faʻahapahia. Tei ʻore e faʻaroʻo iāna ra, ʻua faʻahapa-ʻē-hia ana ïa. ʻOia ʻaore i faʻaroʻo i te iʻoa o te Tamaiti fānau tahi a te Atua ra. ʻĪrava 19, teie taua faʻahapa ra. ʻO te māramarama, ʻua tae mai i te ao nei, e hinaʻaro aʻenei te taʻata i te pōiri. ʻAore te māramarama nō te mea, tē ʻino ra tā rātou parau. ʻĪrava 20, ʻo tei mau i te parau ʻino ra, ʻaore ʻoia e hinaʻaro i te māramarama. E ʻore hoʻi ʻoia e haere mai i te māramarama, ʻo tē ʻitea tāna parau e tōna huru. ʻĪrava 21, ʻo tei haʻapaʻo ra i te parau mau ra, e tae mai ïa i te māramarama ʻia ʻitea maitaʻihia ē tē au ra tāna parau i te Atua. E te taeaʻe Anselme, mea māramarama te tiʻaturi, ʻaore rā ʻaita. ʻIa ʻore tiʻaturi, pōiri. E ʻia tiʻaturi, māramarama. ʻOia mau te taeaʻe Philip, nō reira, terā mau ʻīrava tā e ʻōmai ra, mai te ʻīrava 17, i muri aʻe ïa te faʻahitiraʻahia teie ʻīrava i te 16. Mai te mea rā, te reira te tahi fā, te reira te tahi tāpura rahi. ʻIa aroha mai te Atua i tō te ao, tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi. I niʻa hoʻi te reira fafauraʻa tā te Atua. Nā te Atua te fafauraʻa e hōroʻahia mai. Tē tiʻaturi ra ānei vau, ʻaore rā, ʻua rave māmā noa mai, e aroha, e oti e rave vau mai tāʻu hinaʻaro. Mai te mea rā, tei niʻa hoʻi terā haʻapāpūraʻa, e ʻaita atu parau rahi ē, tā tātou e ʻite nei, e te tumu paha te reira, teie ʻīrava i roto i te Pīpīria, mea ʻitehia te rahiraʻa o te mau Teretitiano. E parau, ʻeiaha au ʻite noa, ʻua mau ʻāʻau roto. Mea, i mua rā teie tāpura, teie paʻi parau, nō te Atua i aroha mai tō teie nei ao. E terā aroha tō te Atua. E ʻere nō niʻa i te mau haʻamaitaʻi tā tātou e fānaʻo nei. Nō niʻa i te parau nō tāna Tamaiti fānau tahi. I hōroʻa mai ʻoia i tāna Tamaiti fānau tahi. ʻIa ʻore e pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Nō reira, terā aroha tā te Atua e fafauhia mai ia tātou i roto i te ʻīrava nei, te parau ïa nō Ietu, tā tātou e hiʻo aʻenei i roto i nā, mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma, ʻoia terā roto. ʻO tē hāmani i teie nei ao, ʻua tiʻaturi ānei tātou, ʻua faʻaroʻo ānei, ʻua fāriʻi ānei tātou te reira roto. Teie e faʻahitihia ra i roto i terā ʻīrava 16, i muri mai, ʻia ʻore e pohe te faʻaroʻo iāna ra. E taua roto ra, ʻua riro mai ei taʻata. ʻAita ānei tātou e tapitapi noa ra i niʻa i te reira, ʻoia ānei, mea ʻāfa ānei, e nō te hānere, te hānere e Atua, e rahi mau manaʻo e faʻaroʻohia nei. Mea, i niʻa iho rā terā niu, e parau, te niu teie, e au ia tātou ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa. E nō reira, haʻamau ra tō mua ʻīrava i muri mai, e rave noa mai vau te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra. ʻAore hoʻi te Atua i tono mai i tāna Tamaiti i te ao nei, ʻia faʻahapa mai i tō te ao. ʻIa ora rā tō te ao iāna. Tei roto ia terā manaʻo, i roto ia Ietu e noaʻa ai te ora. E ʻere noa tō terā ora e tāmāʻa maitaʻi, e puʻe te moni fare moni, mea, tē vai ra te haʻamaitaʻi tā te Atua. Mea teie rā aroha tō te Atua, terā haʻamaitaʻi e parauhia mai ra, tō te parau i ʻō te ora mure ʻore. Nō reira, te hinaʻaro o te Atua, ʻia maitaʻi tō tātou oraraʻa i te fenua nei, te pae tino nei, mea hau atu ihora, ʻia fānaʻo atoʻa tātou terā ora mure ʻore. Teie nei, fāriʻi ānei tātou, te parau ra ʻīrava 17, ʻaita paʻi Ietu e haere mai nō te faʻahapa, ʻoia, nō te haʻavāraʻa ia tātou. Mea haere mai rā te Atua ʻo Ietu, nō te piʻiraʻa ia tātou, ʻia hoʻi mai iāna. ʻIa fānaʻo atoʻa tātou terā ora mure ʻore. Nō reira, taeaʻe Philip, i roto te parau nō te pororaʻa ʻevaneria e haʻapaʻohia nei e te ʻĒtārētia. E parau vau te manaʻo o te ʻorometua i roto i te hōʻē pororaʻa ʻevaneria. E ʻere nō te faʻaʻīraʻa i te fare pure. ʻIa rahi te taʻata ʻia tomo mai i roto i tāʻu ʻĒtārētia. ʻIa ʻite rā te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻo Ietu tō tātou Faʻaora. E tē fafau mai ra Ietu te parau nō te ora mure ʻore. Te hōhonuraʻa ia terā ʻīrava 16, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. ʻIa ʻore nei e faʻaroʻo ra, e pohe ia, ʻo te faʻaroʻo ra, e ora mure ʻore ia. Mau hoa here, te tahi manaʻo, te ʻuhe atu ia tātou, taime teie nō tātou nō te faʻaotiraʻa. Taime te ora ra. I muri mai te pohe, taime pohe ai, ʻaita e faʻaotiraʻa faʻahou, ʻaita e ʻimiraʻa faʻahou, tei hea rā e roaʻa mai ai. ʻAita e vāhi tātarahaparaʻa, ʻaita e vāhi tāmāraʻa hara. Te taime te ora ra tātou, faʻaoti e tō tātou manaʻo. Te tahi manaʻo, Philip. Māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Anselme, i te ʻiritiraʻa mai teie paraparauraʻa tā tātou nō teie mahana, tō ʻorometua herehia, e tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 18, tei faʻaroʻo iāna ra, e ʻore ʻoia e faʻahapahia. Tei ʻore rā i faʻaroʻo, ʻua faʻahapahia ana. E aha atu ā te mea e tae nei i te ʻāʻau o te mau taʻata i teie mahana, ʻorometua, māuruuru. E parau paʻi vau e taeaʻe Philip ē, te hōʻē o te mau niu o te faʻatereraʻa a te Atua, te hōroʻaraʻa ia te Atua te māʻitiraʻa i roto i te taʻata. Parau paʻi tātou ʻia taiʻo na tātou i te ʻīrava 16. Mai te huru ra ē, e cadeau paʻi te tā te Atua hōroʻa mai ra ia tātou. Tē vai ra te tahi taoʻa hōroʻahia mai ia tātou. E ʻua iho nei mai te peu e hōroʻahia vau te tahi taoʻa, taoʻa hōroʻa, parau paʻi vau e ʻoiʻoi noa te fāriʻi. Nō te aha paʻi ia teie taoʻa hōroʻa, ʻo tei hōpoi i te hara tō teie nei ao, ʻo tei pohe nō tā tātou mau hara, e ʻore paʻi te taʻata e fāriʻi. E te faʻahiti pāpū mai te reira te ʻīrava 18, mai te peu ē ʻua faʻaroʻo tātou iāna, e ora ia tātou. Mai te peu rā ʻaita tātou e faʻaroʻo. Terā faʻaroʻo e ʻere nō te faʻaroʻo tariʻa, terā paʻi faʻaroʻo te tuʻuraʻa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i tāna parau, i roto iāna i te ʻohipa tāna i rave nō tātou i niʻa i te tātauro. Terā parau faʻaroʻo. E ʻere paʻi faʻaroʻo tariʻa noa. E, ʻua faʻaroʻo vau te parau nō Ietu, eʻita. Terā rā fāriʻiraʻa tātou iāna, te tuʻuraʻa mai tātou iāna i roto i tō tātou oraraʻa, e te rave pāpūraʻa tātou i te māʻitiraʻa. Te ora, ʻaore rā te pohe. Faʻahapahia mai tātou, ʻaore rā e ʻore roa tātou i faʻahapahia. Teie nei, ʻia taiʻo na tātou, tē vai ra paʻi te tahi taʻo, nā roto i te reo farāni, i roto i te ʻīrava 16, terā taʻo quiconque. Terā taʻo quiconque, tē nā ʻō ra paʻi terā, mai te peu ē, mai te peu ʻoe e rave terā taʻahiraʻa, e ora ia, e roaʻa ia ʻoe te ora. Mai te peu rā ʻaita e roaʻa ia ʻoe te rave terā taʻahiraʻa, e faʻahapahia, e pohe ia tātou. E piti noa māʻitiraʻa. E piti noa māʻitiraʻa. Tē vai ra te tahi ʻīrava o te, mea pinepine tō te Atua e faʻahiti i teie parau i ʻĪteraʻera, e mai te puta Tenete, e ʻite tātou i roto i te ʻEvaneria a Ioane, mea pinepine tō te Atua parauraʻa ia ʻĪteraʻera, ʻĪteraʻera. E rā mai mua ia ʻoe te pohe, e rā atoʻa mua mai ia ʻoe te ora. E parau te Atua ia ʻĪteraʻera, ʻĪteraʻera, ʻa rave te ora, ʻia ora ʻoe e tō ʻoe ʻutuāfare. Teie nei, ʻia haere mai tātou nei, eia te cadeau, eia te taoʻa hōroʻa, te Logos, te Tamaiti a te Atua hōroʻahia mai nō tātou. Tei hea ia te fifi? ʻUa iho nei te fifi. Te raveraʻa, te tiʻaturiraʻa, te faʻaroʻoraʻa i tāna parau, faʻaroʻoraʻa iāna, ʻaore rā, i te hahiraʻa ia tāna parau, e te ʻoreraʻa tātou e fāriʻi. ʻO vau te fifi, tātou te fifi i teie tau. Teie nei, mai tā te taeaʻe Anselme e faʻahiti ra, mea rahi roa te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā tātou e faʻaroʻo nei paʻi, pēnei e haʻapiʻi ai tātou. E mai te nā ʻō ra ē, e ʻere ʻo Ietu e te Atua, e pourtant, ia tātou i taiʻo mai tā tātou mau ʻīrava, mea pāpū mai. Mea pāpū. Terā rā, teie paʻi taoʻa hōroʻa, nā hea paʻi tātou? E rave vau, fāriʻi vau, ʻaore rā e vaiiho vau. Nā ʻō noa atu vau i te Atua, ei, te Atua, ʻua here hoʻi vau ia ʻoe, terā rā. ʻEiaha nō te taime, tō ʻiriti roa terā cadeau tā ʻoe i hōroʻa mai. E ʻere mai tēnā. Nō te mea, te māʻitiraʻa, tā tātou māʻitiraʻa, ʻia tātou e māʻiti i teie mahana. Tē vai ra e fāriʻi, tē vai atoʻa ra e te fāriʻi. Haere i te tahi mau manaʻo, ā? Ia te uiraʻa tā ʻoe, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua herehia. ʻOia mau rā, taoʻa hōroʻa tā te Atua, te taeaʻe Anselme, i roto i te ʻīrava 19, te haʻapāpū ra ʻo Ioane ē, teie taua faʻahapa ra, ʻoia hoʻi, te ʻore ra e fāriʻi, faʻahapahia. ʻO te māramarama ʻua tae mai i te ao nei, e hinaʻaro aʻe nei te taʻata i te pōiri, ʻaore te māramarama, nō te mea, tē ʻino ra tā rātou parau. Terā te faʻahaparaʻa. ʻUa haere mai te māramarama, ʻaita te taʻata hinaʻaro i te māramarama, mea au e haere noa atu i te pōiri. ʻOia, māuruuru, taeaʻe Philip, i te mea rā te reira, tē ʻite-atoʻa-hia ra paʻi te reira faʻaararaʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, e nei faʻahaparaʻa, e faʻaararaʻa ra. Teie taua faʻahapa ra, te māramarama ia, tē tae mai i te ao nei, e hinaʻaro aʻe nei te taʻata i te pōiri. Teie nei, i roto i te vāhi nei, e parau manaʻo, e nehenehe paʻi terā māramarama e mōrī tē turu mai ia tātou. Teie nei, ʻia haere anaʻe tātou nā roto i te māramarama, ʻaita tātou e fifi. Te tahi ʻōrama tāʻu hinaʻaro e rave, e mau ture purōmu, ʻoia, mōrī purōmu. ʻIa haere anaʻe ʻoe mā te faʻatura i te mau rāmepa e tūrama mai nei, e ʻātara, e mōrī ʻuteʻute, tāpeʻa ʻoe. E haere ʻoe mā te hau. ʻAita e fifi, mai te mea rā te mea hinaʻaro ʻoe, e mea riʻi, ʻaore rā, te mea ʻite tō tātou, e te reʻareʻa rā mai paha, ʻua reva roa paʻi ʻoe. E haʻamata atoʻa, ʻaita, ʻaita anaʻe, te tahi hiʻoraʻa tāʻu hinaʻaro e rave, mea e riro paha mai te hae e manaʻo tōʻu. Tē vai nei paʻi te tahi, tē faʻaroʻohia nei, tē tarihia mai nei te mau rāʻau taʻero nā te fenua ʻē mai ia. Teie nei, te mea ʻo tā mātou nō te feruri, terā mau taʻata paʻi e rave ra i te reira ʻohipa. Terā taime tere mai ai. Te feruri noa ra ʻōna, mea maitaʻi te ʻohipa e manuia te haereraʻa, e matara atu i rāpae te mea, fare hiʻopoʻaraʻa te mau mea, ʻōtiʻa fenua, ʻia ʻore i ʻitehia. Tē haere ra ānei ʻoe nā roto i te māramarama, tē haere ra ānei ʻoe mā te hau. Nō reira, te māramarama tā te Atua e hinaʻaro e turu mai ia tātou, maori rā, ʻia nehenehe tātou ʻia haere mā te hau, mā te hapa ʻore, e mā te ʻore i te mea, tei roto ia tātou i te māramarama. Mea ʻia rave nei tātou hōʻē ʻohipa, ʻaita e tano maitaʻi, e ʻite hoʻi tātou, tei roto tātou i te pōiri. Nō te mea, tē vai ra te tapitapi, tē vai ra te taiā, ʻo tei roaʻahia, ʻia ʻitehia ʻoe, e fifi ʻoe. Teie nei, hōʻē ā ia huru, te pae ora, pae vārua. ʻIa ora nei tātou i roto i te oraraʻa hara. ʻAita ia te māramarama. ʻĀreʻa rā, ʻia ora nei i roto i te māramarama tā te Atua i hōroʻa mai, e teie māramarama tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou i teie mahana, tāna ia pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa peʻe anaʻe te taʻata i te pāpaʻiraʻa moʻa tā te Atua i hōroʻa mai. E haere ʻōna mā te hau, ʻaita ʻōna e tapitapi. E te tahi mau taime, e tae mai te pariraʻa, e tae mai te mau faʻahaparaʻa, mai iā Ietu atoʻa i tōna tau, ʻua tāhitohitohia Ietu mai tōna mai ia haʻamataraʻa i tāna ʻohipa e tae roa atu i niʻa i te tātauro. Faʻaroʻo mai te Atua, e tāhitohito atoʻahia ʻoutou. Mai te peu rā tei roto i te māramarama o te Atua, te haʻapaʻoraʻa i te parau tā te Atua i hōroʻa mai, terā māramarama nō ʻō mai te roto ra, nō ʻō mai iā Ietu ra, ʻaita tō ʻoe tapitapi rahi roa, nō te mea, te Atua tō ʻoe pāruru, te Atua tō ʻoe ārai, e ʻite noa atu ē, tae mai te pohe, tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa i roto iā Ietu Metia. Nō reira, te parau atoʻa ra Pauro ē, e ao tō te feiā i pohe i roto i te Metia. E tiʻaraʻa faʻahou i tō rātou. Nō reira, teie ia māramarama hōroʻahia mai nei. Te tūramaraʻa ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua, i roto i tō tātou oraraʻa parau nō te faʻahapa ʻāʻau. Te reira terā māramarama tei ʻitehia. Te taime tē faʻahapa ra tō ʻoe ʻāʻau nō te ʻohipa hape tā ʻoe e rave ra. E ʻite noa atoʻa hoʻi ʻoe. Tei roto ānei ʻoe i te pae o te māramarama, ʻaore te pae pōiri. E piʻi tei roto i te pae pōiri, e ʻimi hoʻi ʻoe e tāpoʻi. ʻEiaha e ʻitehia mai. ʻAhani rā e ʻohipa tā ʻoe e rave ra tei roto i te māramarama. ʻAita ʻoe e taiā, ʻia haere anaʻe mai te māramarama, mea māramarama iho ā. Nō te mea rā, ʻohipa piʻo tā ʻoe e rave ra, tei roto i te pōiri, e ʻite hoʻi ʻoe hinaʻaro terā ʻohipa piʻo ʻia tae mai te māramarama, ʻa ʻite te taʻata atoʻa. Te māramarama ia tāʻu e ʻite ra i roto i te ʻīrava nei, tē hinaʻaro mai nei te Atua, ʻia haere tātou mā te hapa ʻore, i roto i te māramarama tā te Atua e hōroʻa mai, e māramarama atoʻa ʻoe i roto i teie nei ao. Te tahi manaʻo, e Philip, nō niʻa i te ʻīrava nei. Teie taua faʻahapa ra ʻo te māramarama, ʻua tae mai i te ao nei. ʻUa tae mai, nō tātou atoʻa i teie mahana, tātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, terā māramarama. E ʻere i te tino faʻaroʻo, tei roto i te parau nā te Atua, tā Ioane hinaʻaro e piʻi mai iā tātou, ʻia tuatāpapa i te māramarama. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia mau. Hinaʻaro aʻenei te taʻata i te pōiri, mea pūai teie parau i pāpaʻihia ra e Ioane. Mai te mea ra ē, mea au aʻe te pōiri, ʻeita paʻi ia te ʻohipa ʻino, ʻia au hoʻi terā manaʻo e hōroʻahia atu ra e te taeaʻe Sam, ʻeita paʻi te mea e te ʻohipa ʻino e ʻitehia. Haere anaʻe mai i roto i te māramarama, tā te Atua e nehenehe e tūrama, nō te mea, tē haʻapāpū atoʻa ra te ʻApotarupo ē, te vāhi faufaʻa paʻi i roto i te parau o te māramarama. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻApotarupo ē, ʻia tae anaʻe terā tau, e hoʻi mai ʻo Ietu, e rave ai tōna feiā, e pārahi atu e piʻi i te Atua. ʻAita e mōrī faʻahou nō te mea, ʻoia iho te māramarama. Nāna e tūrama te oraraʻa o te taʻata. Terā ia māramarama, tano mai i terā manaʻo e hōroʻahia atu ra. ʻOia mau. ʻOrometua herehia, ʻo tei mau i te parau ʻino ra, ʻaore ʻoia e hinaʻaro i te māramarama, e ʻore hoʻi ʻoia e haere mai i te māramarama, ʻia ʻite i tāna parau nō te mea, e haere noa tātou, tē ʻite ra tātou ē, e aha tā Ioane e hinaʻaro ra, te haʻapāpū ia tātou, nō tō tātou hinaʻaro ʻore ʻia ʻite i te parau mau, nō te mea, nā te parau mau e tātara i tō tātou huru, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e hinaʻaro e vauvau mai i teie parau. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Mea rahi atoʻa te mau taime faʻahiti o Ioane te parau nō te māramarama, ʻua hōroʻahia atoʻa mai te tahi mau ʻīrava i roto i te Ioane pene 12. E ʻia taiʻo anaʻe tātou te ʻīrava 36 e 37, ʻia, mea huru peʻapeʻa atoʻa. Nō te mea, ʻua haere mai te Tamaiti a te Atua, ʻua haere mai te roto, ʻua haere mai e te ʻāhapa i piʻi iho ia tātou, ʻua haere e tino roa mai i rotopū ia tātou, ʻua pohe atoʻa i niʻa i te rāʻau tārava nō tātou, e ʻia te tahi taoʻa hōroʻahia mai ra ia tātou, teie nei, e aha tā tātou faʻaotiraʻa? Roʻohia mai tātou terā māramarama, ʻia riro tātou ei māramarama atoʻa, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te Ioane pene 12, e te ʻīrava 36, e te ʻīrava 37, tē nā ʻō ra paʻi, ʻa faʻaroʻo ʻoutou i te māramarama, ʻoi vai aʻe tō ʻoutou mārama i roto ia ʻoutou ei tamariʻi nō te māramarama. Terā ia tātou, mai te peu ē ʻua faʻaroʻo tātou i te māramarama, ʻua fāriʻi tātou i te māramarama i roto ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi ʻia riro ʻoutou ei tamariʻi nō te māramarama. E riro ia tātou ei tamariʻi nō te māramarama. ʻIa haere anaʻe mai Ietu i roto i tō tātou oraraʻa, e taui Ietu i tō tātou oraraʻa, tōʻu huru, e taui te Vārua Maitaʻi i tōʻu huru, e riro ia tātou ei māramarama. Mea huru peʻapeʻa ra ʻia faʻahiti anaʻe ʻo Ioane i te ʻīrava 37. Tē nā ʻō ra te ʻīrava. Rave noa ʻoia i te tāpaʻo e rave rahi i mua i tō rātou aro. ʻAore ā rātou i faʻaroʻo iāna. ʻUa haere mai ʻo Ietu, ʻua haʻatupu Ietu e feiā rahi rā mau temeio, e tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻaore ā rātou i faʻaroʻo iāna. Te taʻa ra, tē vai ra hoʻi hōʻē pupu ʻo tei faʻaroʻo, tei ʻāpeʻe ia Ietu, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou, e ʻere atoʻa rātou i te mea rahi ia, mea iti atoʻa. Te toeʻa, te rahiraʻa aʻe, ʻaita rātou i faʻaroʻo iāna. ʻUa nā paʻi e hono ia rātou, parau paʻi tātou ʻia hoʻi anaʻe tātou i te anotau o Ietu, e feiā paʻi mau taʻata haʻatiʻa ia Ietu i te mau mahana tātaʻitahi. Te mau Pharisea, te mau Tatutea, te mau tahuʻa rahi. Te taʻa ra tātou, rātou, terā mau feiā terā rātou. ʻUa nā paʻi e hono te māramarama ia rātou. E aha rātou e ʻohipa tā rātou i rave? Te ʻore ra rātou i te tuʻu terā māramarama i roto i tō rātou ʻāʻau, tā rātou ʻohipa i rave, ʻua ʻaro atu i te māramarama. E tā te iho e mau ʻīrava tā ʻōrua i taiʻo iho nei, i roto i te Ioane te pene 3. Te ʻore ra e hinaʻaro terā māramarama, i reira te faʻahaparaʻa e topahia mai ai i niʻa iho ia tātou. E ʻere paʻi ē, nō te mea ē, te haʻavāhia ra, te faʻahapahia ra tātou, ā, mea e Atua ʻino tō tātou. Mea rahi roa atoʻa terā manaʻo e faʻahitihia ra i teie mau taime. Eʻita, eʻita, eʻita roa, e ʻere mai tēnā. Nō te mea hoʻi, nō te māʻitiraʻa tā tātou i rave. Te ʻore ra tātou te rave ra te māramarama, ʻaore rā, te faʻaroʻo ra tātou i te māramarama, te ʻāpeʻe ra tātou i te māramarama, nā te reira e faʻaoti ē, e ora ānei, ʻaore rā e pohe. Teie nei, mai te peu e piʻi mai Ietu ia tātou i te poʻipoʻi, piʻi atoʻa mai Ietu iāʻu i te poʻipoʻi, ei. Ei au, ei au, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Mai te peu e hinaʻaro atoʻa ʻoe e riro ei māramarama nō teie nei ao, hōʻē noa rāveʻa, ʻa tuʻu iāʻu i roto i tō ʻoe ʻāʻau. Amen. Tō ʻoe oraraʻa. Te taʻa ra ia tātou, e parau paʻi ia tātou, ʻia paraparau anaʻe tātou i te poʻipoʻi, mea ʻōhie roa ʻia feruri, ā. Pēneiaʻe mea e ʻere atoʻa, mea ʻōhie i te faʻaʻohiparaʻa i te reira. Pēneiaʻe ʻua tāʻamu roa atoʻa paha tātou i niʻa iho i te mau peu o teie nei ao, nā te reira paha i tāpeʻa ra ia tātou i hea rave mai ia Ietu, tē nā ʻō ra Ietu, ʻa tuʻu na ʻoe iāʻu i roto i tō ʻoe oraraʻa, e ʻite ʻoe te mau temeio atoʻa tāʻu e rave i roto i tō ʻoe oraraʻa. Terā te māramarama. Mai tā te taeaʻe ʻo Sam e faʻahiti, e ʻere noa te tahi mōrī pata nehenehe nō tātou i pata e tīpohe atu. ʻAita, ʻia tuʻu na mai tātou terā māramarama i roto ia tātou, e tāmāhanahana ʻōna tō tātou ʻāʻau, e tupu te tahi temeio rahi i roto i tō tātou ʻāʻau. Mea pinepine paʻi au i te faʻahiti i terā parau ē, Tē haʻatupu noa nei ā te Atua te mau temeio i teie tau. E ʻia faʻahiti au i teie parau, e nā ʻō atoʻa e te mau taʻata i te parauraʻa ē, ʻaita mātou i ʻite aʻenei te temeio. E parau e ʻo te temeio rahi roa e tupu i teie tau, te tauiraʻa ia te Atua i tōʻu ʻāʻau, ʻia nehenehe tōʻu ʻāʻau ʻia riro nōna. Teie mahana, e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻOia te māramarama, teie nei ʻia faʻaʻohipa anaʻe ʻo Ioane te parau nō te māramarama, terā tōna auraʻa, teie ao tā tātou e ora nei, e ao pōiri. Teie mahana, mea paʻari te mahana, mea māramarama, tē nā ʻō ra paʻi tātou, e hoa ra, mea māramarama roa i teie mahana, e ʻere terā māramarama e parauhia ra. ʻUa topa teie ao i te pōiri, te pōiri o te hara. E tē ʻūʻana noa atu ra te pōiriraʻa o te hara. I haere mai ʻo Ietu i parau ē, ʻo vau te māramarama, ʻa tuʻu ʻoutou iāʻu i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, e riro ia tātou ei tamariʻi nō te mau māramarama. I taʻa ia tātou, e ʻere paʻi te parau nā te Atua, e nā te hiti noa te mau tumu parau. ʻIa pāhono anaʻe te parau nā te Atua, mea pāhono ʻāfaro hoʻi. Teie nei, te toʻa tātou nehenehe e rajouter atu, e parau paʻi tātou, vaiiho noa tātou nā te Atua e pāhono mai tātou i tā tātou mau uiraʻa, e tō tātou mau hiaʻai. Terā i te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua herehia. ʻOia mau, e te taeaʻe Anselme, tē nā ʻō ra paʻi te pāpaʻiraʻa a te Atua ē, vaiiho noa na ʻia tupu ʻāpipiti noa te titona i Titania. ʻIa taiʻo mai tāua i te ʻīrava 21, i roto i teie ʻāpaparaʻa mau ʻīrava tā tātou e hiʻo nei, te poʻipoʻi i te pene 3, ʻīrava 21, ʻo tei haʻapaʻo ra, tātara mai nei te ʻorometua i te feiā ʻo tei haʻapaʻo ʻore, te parau ra ʻo Ioane i roto i te 21, ʻo tei haʻapaʻo ra i te parau mau ra, e tae mai ai te mārama, ʻia ʻitea maitaʻihia te au ra tāna parau i te Atua. ʻAita ānei te taʻata e marirau, e ui noa hoʻi tātou, e aha te mea e tāfifi ra i roto i te oraraʻa o tātou. ʻOia mau, e Philip, e pāpū mai teie, mea rā tē vai ra te ia pupu, nā reira ʻo tei haʻapaʻo ra i te parau mau ra. ʻOia parau mau tā te Atua i hōroʻa mai, e tae mai ia i te māramarama, ʻia ʻite maitaʻihia, e te au ra tāna parau i te Atua. Te tiʻaturiraʻa ia roto i terā ʻīrava 16, tiʻaturiraʻa ia ʻo Ietu te roto, pārahi nei te Atua ra, i te Atua iho hoʻi ʻoia, e muri mai riro mai ra ei taʻata, teie ia māramarama i hōroʻahia mai nō tātou. E roto o te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo mai nei, mai te mea ra tē ʻite ra tātou, i roto i te mau nūnaʻa taʻata atoʻa, ʻati tiʻa e te paraneta, e piti pupu e ʻitehia. E tē vai ra terā pupu, te tiʻaturi, te faʻaroʻo, te fāriʻi ia Ietu, ʻoia te Tamaiti a te Atua, ʻoia te faʻatāhinuhia e te Atua, e te piti o te pupu ra, te faʻataʻa ra, i roto i te mau ʻīrava, te piti o te pupu ra, e feiā, ʻua faʻaroʻo rātou, ʻua faʻaroʻo tariʻa noa. E ʻaita rā i fāriʻi taʻatoʻa mai ia Ietu, e ʻoia te Tamaiti a te Atua, ʻoia te faʻatāhinuhia. Te reira o te vāhi, tē au ia tātou ʻia māramarama. ʻO te mau tuahine, ʻo hoa here, e ʻere noa te parau, e terā tino faʻaroʻo, terā tino faʻaroʻo, e piti anaʻe pupu. ʻUa rau te faʻaroʻo i teie mahana, mea e piti anaʻe pupu, tā te Pīpīria e hōroʻa mai nō tātou. Nō reira, te parau nei ā vau, e faʻatupuhia te mau haʻapurororaʻa parau, te mau tuatāpaparaʻa, nō te faʻaararaʻa ia tātou pāʻatoʻa te taʻata nei, e mea iti rā tā tātou tātaʻitahi e rave. Te peʻau ānei o Ietu, te māramarama ia i tūramahia mai te parau nā te Atua, e ʻaita anaʻe tātou i terā pae ra, tei roto ia tātou i te pae ʻore fāriʻi i teie māramarama, tei roto ia te pōiri, te pae vārua. Pōiri ʻoia tē vai noa ra i roto i te hara. Nō reira, fāriʻi rā tātou Ietu te māramarama, e tiʻa ia tātou e tei hea pae tātou i te ara. Nō reira, e piti pae, tei roto i te māramarama, e te ʻore fāriʻi, e piti huru atoʻa. Tē vai ra te faʻahapahia, te ʻore faʻahapahia. Nā te parau nā te Atua te reira e faʻanaho mai. Nō reira, ʻo Ietu tō tātou tiʻaturiraʻa. Nō reira, terā ʻīrava 16, te niu terā tāʻu e rave ra, nō te haʻamauraʻa tā tātou haereʻa e haere tiʻa tātou hia. Terā aroha tō te Atua Metua, faʻaʻitehia mai, nā roto i te Tamaiti, e ʻo Ietu tei haere mai, ʻua haʻapāpū roa mai ia tātou te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata nei, e ʻoia tei fāriʻi roa i tō tātou pohe. Te parau mau, e te Philip, ʻo vau tei rave i te hara, nā ʻoe te hara, nā ʻoe e mau tā ʻoe hara. Te ʻohipa ra tā Ietu i rave, ʻua fāriʻi ʻōna. I nā ʻoe ē, ʻia ʻore e pohe, tei faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. Nō reira, teie aroha tō te Atua, tei niʻa i te parau, ʻo Ietu Metia, tē pūpū mai teie māramarama, tē faʻaara ra ia tātou tē vai ra te ora mure ʻore, ʻa fāriʻi anaʻe teie māramarama, tē fāriʻi atoʻa ra ia tātou te ora mure ʻore, tā te Atua e fafau mai ra. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, ʻoia mau, ʻoia mau tē toro noa mai ra te rima o te Atua, tē haere noa mai ra tōna reo, i te parau ra ia tātou ē, ʻa ʻimi i te māramarama, māʻiti i te māramarama, nō te mea, nā te māramarama e faʻaʻite mai i tō tātou huru, ʻeiaha tātou e taiā, ʻaita e taʻata maitaʻi i te ao nei, ʻeiaha tātou e taiā i te māramarama, i te faʻaʻiteraʻa i tō tātou mau paruparu, tō tātou mau hapehape, nō te mea, e feiā hara, nā tātou pāʻatoʻa, tei roto tātou i te hōʻē ao hara. ʻIa tauturu mai rā te Atua ia tātou i roto i tā tātou hororaʻa, i reira tātou e ʻimi ai i te rāveʻa nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻere nā tātou e faʻatau ia tātou. Nā te Vārua Maitaʻi rā e tauturu ia tātou, e faʻaʻite ia tātou ē, terā, tei niʻa ʻoe i teie mōrī ʻuteʻute, ʻeiaha e tāmau, e taui hoʻi mai nei i terā mōrī matie, ʻia nehenehe tō ʻoe haereʻa, ʻia haere mā te hau. Mā te hau. E ʻorometua herehia, tē hōroʻa-atoʻa-hia mai ra i roto i tā tātou arataʻiraʻa, nō te poʻipoʻi, te parau nō te matapō, i muri aʻe paʻi te ʻiteraʻa te mau Pharisea, te mau faʻatere, faʻaroʻo, e ʻua tiaʻi te taʻata i rāpae i te hiero, fārerei atu ra ia Ietu, terā paʻi te reo o Ietu ē, ʻua faʻaroʻo ʻoe i te Tamaiti a te Atua, ʻoia hoʻi tōna auraʻa, ʻa tū tō ʻoe faʻaroʻo i roto i te Tamaiti a te Atua. E aha te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe, tā tāua e nehenehe e faʻatae, ʻeiaha noa nō rātou, nō tātou pāʻatoʻa rā. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, te haʻapāpū maitaʻi atoʻa ra i teie ʻāʻamu nō teie matapō. I tō rātou uiuiraʻa, i te uiraʻa, ʻua faʻaroʻo ra ānei ʻoe i te Tamaiti a te Atua? Parau paʻi ia tātou ē, ʻua nehenehe atoʻa tātou e ui i terā uiraʻa, nā ʻo vai paʻi teie paraparau ra? ʻO vai teie paraparau ra? ʻO vai ānei teie mau taʻata i roto i teie ʻāʻamu? ʻIa taiʻo maitaʻi na tātou, tē vai ra hoʻi terā piti pupu taʻata tā te taeaʻe ʻo Sam, tā tātou e faʻahiti noa atoʻa ra mai te ʻōmuaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa, terā piti pupu taʻata, ʻoia hoʻi, ʻo tei faʻaroʻo i te Atua, ʻaore rā, ʻo tei ʻore i faʻaroʻo i te Atua. E ʻere, mai te parauhia, mai te faʻahitihia e tātou, e ʻere te faʻaroʻo terā parau faʻaroʻo tariʻa, te tuʻuraʻa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, terā parau foi, la foi, te tiʻaturiraʻa pāpū i roto ia Ietu. Teie nei, i roto i teie parau, te ʻāʻamu nō teie matapō, e parau paʻi ia tātou ē, ʻua tiʻaturi ʻōna, ʻua tiʻaturi, ʻaore rā ʻua faʻaroʻo ʻōna, ʻaore rā ʻua tuʻu ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu. E nā te reira i faʻaora iāna, nā roto mai i tōna maʻi. Teie nei, tē vai ra hoʻi terā pupu taʻata piʻi iho noa mai, e parau paʻi tātou, terā pupu taʻata ʻua tāʻamu rātou i tō rātou, i te mau peu atoʻa o teie nei ao, ʻaore rā te mau peu tumu ānei, les traditions, pauroa terā mau mea, tē vai ra terā pupu taʻata, e tē vai ra terā pupu taʻata, e tā tō rātou e parau paʻi tātou, e ʻohipa, tāpeʻa ra ia rātou, haereraʻa ia Ietu. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou arataʻiraʻa ē, te taʻa-ʻē-raʻa rotopū nau pupu, terā nau pupu e piti, te pupu mātāmua tei faʻaroʻo ia Ietu, ʻo tei hinaʻaro terā māramarama, e ʻoiʻoi roa rātou i te ʻiritiraʻa i tō rātou ʻāʻau i te fāriʻiraʻa ia Ietu. Maoti ā, maoti ā, e taʻata hara atoʻa, taʻata hara atoʻa teie matapō, ʻaore rā ia mai ia Nitotemo ānei, taʻata hara, terā rā, ʻua ʻoiʻoi rātou i te tātararaʻa i tō rātou māfatu, i tō rātou ʻāʻau, i te parauraʻa ia Ietu, e Ietu, ʻua tiʻaturi mātou ia ʻoe, ei Tamaiti ʻoe nā te Atua. ʻUa tiʻaturi mātou ē, nehenehe ʻoe e faʻaora ia mea. ʻUa tiʻaturi mātou ē, nehenehe ʻoe e faʻaʻamu i teie nahoʻa taʻata. ʻUa tiʻaturi mātou ia ʻoe nō te mea Tamaiti ʻoe nā te Atua. I te hiti noa aʻe, tē vai atoʻa ra terā pupu taʻata. Terā pupu taʻata e parau paʻi tātou e incrédule, incrédule. Nā, nehenehe tātou parau e terā parau incrédule, tā paʻi tiʻaturi ʻore ra, ʻaore rā, terā haʻetaʻetaraʻa tātou i tō tātou ʻāʻau, i te fāriʻiraʻa i te māramarama, ʻaore te fāriʻiraʻa ia Ietu i roto i tō tātou oraraʻa. Teie nei, i roto i te ʻāʻamu i roto i te Ioane te pene 9, i roto atoʻa tō te tahi ʻāʻamu i roto i te Ioane te pene 12, e ʻite tātou ē, tē vai ra terā pupu taʻata, faʻaroʻo ia Ietu, faʻaroʻo, faʻaorahia rātou, faʻaorahia rātou nā roto mai tō rātou mau maʻi, tē vai ra terā pupu taʻata, ʻaita i faʻaroʻo ia Ietu. Mea peʻapeʻa, mea peʻapeʻa nō te mea, mai te peu ē ʻua haere mai Ietu, ʻōpuaraʻa teie nō ʻō mai te Atua ra. i te tonoraʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, nō tātou, nō tāʻu mau hara, nō tā tātou mau hara, teie te ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua nōʻu, teie te rāveʻa, te rāveʻa hopeʻa, teie te ʻārenio a te Atua. E aha atu ā paʻi ia tāʻu e pāhono atu i teie taoʻa hōroʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra? E tē faʻahiti atoʻa ra te parau nā te Atua, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha atoʻa tātou e faʻaʻetaʻeta i tō tātou ʻāʻau. Mai te peu e paraparau mai te Atua ia tātou, ʻeiaha roa atu tātou e faʻaʻetaʻeta i tō tātou ʻāʻau. N'endurcissons pas nos cœurs, tē nā ʻō ra te reo a te Atua. ʻIa fāriʻi rā tātou tāna parau, ʻia fāriʻi atoʻa tātou ia Ietu i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te peu ē ʻaita tātou fāriʻi ia Ietu, nā tātou ia i maʻiti, ʻeiaha rā tātou i faʻahapa i te Atua, nō te mea ē, e haʻavāraʻa tē topa mai nei ia tātou. ʻEita, nō te maʻitiraʻa tāʻu i rave, e nāʻu hoʻi e maʻiti, te ora, ʻaore rā te pohe. I roto i teie ʻāʻamu, e parau paʻi ia tātou ē ʻua tiʻaturi teie taʻata, e rave rahi mau temeio tā Ietu atoʻa e faʻatupu. Tē parau atoʻa ra ʻo Ietu ē, ʻa haere, ʻua faʻaorahia ʻoe mā tō ʻoe faʻaroʻo. Ta foi t'a sauvé. E parau paʻi ia tātou ē terā tiʻaturiraʻa tō rātou. Mātāpō ānei, piriʻoʻi ānei, ʻaore rā hapepa ānei, ʻaore rā e parau paʻi ia tātou, mau taʻata pohe atoʻa, mau taʻata pohe, mai terā, mai teie māmā, te māmā tē ʻāfaʻi ra e huna i tāna tamaiti, tō Ietu ʻiteraʻa, tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, nō te mea ʻua faʻaora, ʻua ora tā ʻoe tamaiti, maoti tō ʻoe faʻaroʻo. E taʻa ra ia tātou, terā tiʻaturiraʻa, terā tiʻaturiraʻa tō tātou pāpū, i roto i te Atua, i roto ia Ietu, ʻoia hoʻi, ʻoia te ora, te ʻēʻa, e te parau mau, ʻoia atoʻa te tiʻafaʻahouraʻa, ʻoia atoʻa te ʻūputa, ʻoia atoʻa te māmoe a te Atua, ʻārenio a te Atua, ʻoia hoʻi, ʻArefa e te ʻOmeta, te ariʻi o te mau ariʻi, e aha atu ā paʻi ia tā tātou, tāʻu pāhonoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia au paʻi i teie piʻiraʻa, nō ʻō mai te Atua ra. Faʻaroʻo ʻoe iāʻu, e roaʻa iā ʻoe te ora. Mai te peu rā ʻaita ʻoe e faʻaroʻo, e topa mai te faʻahaparaʻa i niʻa iā ʻoe. ʻAreʻa te tahi mau manaʻo, ʻia au teie atoʻa ʻāʻamu o teie matapō. Maitaʻi te ʻorometua herehia, taeaʻe Sam, tē ʻite ra tātou ē, i roto i teie ʻāʻamu, tē nā ʻō ra ʻo Ietu i te taʻata matapō ē, ʻia tupu paʻi te parautiʻa. E tōna auraʻa, tē vai ra ia te tahi ʻaroraʻa i roto i te parautiʻa, e te parautiʻa ʻore. E ʻua tano mai i teie ʻāʻamu nō te mea, tē faʻahitihia ra, ʻua faʻahiti na ʻoe i teie parau mai te monirē mai ia, teie ʻāʻamu, tei tuatāpapahia i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei nō te taʻata matapō. E au e te feiā parautiʻa, terā ia mau feiā e, mai roto mai te matapō, ʻua ʻite. E te feiā parautiʻa ʻore, mau feiā teie ʻua ʻite, ʻua haere matapō ra. E aha te tahi nei parau e nehenehe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou nō te mea, e parau pūai teie tā te ʻevaneria hinaʻaro ra a Ioane e faʻaʻite ia tātou. ʻOia, māuruuru, Philip, mea nō te pāhonoraʻa nei iho i teie uiraʻa nei, teie manaʻo tā e hōroʻa mai ra, tei roto noa atu i roa, ʻeiaha ia tāua e ʻimi i te tahi rāveʻa tātararaʻa taʻa ʻē atu, teie nei, i roto ia, e ʻoia ia taiʻohia mai ia, roto i te ʻīrava 37, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu iāna, i taua taʻata matapō ra. ʻUa hoʻi hoʻi ʻoe iāna, e ʻoia hoʻi teie e parau atu nei iā ʻoe nei. Tē ui ra paʻi terā matapō ē, ʻo vai paʻi ʻoia, ʻo Ietu. Terā ia pāhonoraʻa tā Ietu. Tē ʻite mai ra ʻoe iāʻu, ʻoia teie e parau atu nei iā ʻoe. ʻUa parau mai ra ʻoia, e te Fatu. ʻUa faʻaroʻo vau, e ʻua tīpapa ihora i raro i mua i tāna aro. Tē parau ra te taʻata matapō, ʻua faʻaroʻo vau, ʻoia terā faʻaroʻo, ʻua tiʻaturi vau. E nō te haʻapāpūraʻa i tōna tiʻaturiraʻa, ʻua tūturi ʻōna i mua iā Ietu. Tāhopu ʻōna i mua iā Ietu, te fāriʻi pāpūraʻa tōna ʻāʻau, teie tōna Faʻaora. E tīpapa ihora i mua i tāna aro. ʻĪrava 39, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu, i haere mai nei au i te ao nei, ʻia tupu te parautiʻa. ʻAe, parautiʻa. ʻIa ʻite te feiā ʻite ʻore ra. E ʻia riro te feiā ʻite ra ei matapō. Terā ia, te taʻata e matapō ʻōna i mūtaʻa iho, e ui ra te mau pipi iā Ietu ē, nāna ānei te hara, ʻaore rā nāna metua, te ʻōmuaraʻa mai. E tē pāhono ra Ietu, ʻia ʻitehia te mana o te Atua i te ʻohiparaʻa mai. Te pāhonoraʻa tā Ietu. Haʻapoto noa tā Ietu. E te mea tē haʻapāpū ra Ietu terā parau ē. I haere mai nei au i te ao nei, ʻia tupu te parautiʻa. ʻOia, ʻia tupu te parautiʻa, terā ia māramarama tāna hinaʻaro ra e hōroʻa mai, te māramarama nō te parautiʻa, te parau mau tā te Atua hinaʻaro ra e pūpū mai. Terā parautiʻa, te māramarama ia. E aha taua māramarama? ʻIa ʻite te feiā ʻite ʻore, mai te taʻata matapō, e matapō na ʻōna, ʻua ʻite, ʻua māramarama mai tōna mata. e ʻia riro te feiā ʻite ra ei matapō. E te feiā e ʻaraʻara ia tāua atoʻa paha ia. Tē nā ʻō mai Ietu e matapō tō tō ʻōrua. Mai te reira paʻi te huru. Tā Ietu i parau nei i te taʻata. Tēnā, ʻīrava 40 tē nā ʻō ra, tē faʻaroʻo mai ra e tō fanu mau Pharisea, i reira atoʻa iho, i taua parau ra. E ʻua parau mai ra iāna. ʻOia, teie mau Pharisea, tē faʻaroʻo mai rātou terā parau. Terā, tē faʻaroʻo ra, e parau mai ra rātou ia Ietu. E matapō atoʻa nei ia mātou. Tē ʻaraʻara ra tō rātou mata. Tē ʻite ra rātou, tē haere ra rātou, ʻaita e taʻata e arataʻi ia rātou. ʻUa ʻite atoʻa rātou, te tahi vāhi faʻarahi roa ia. ʻUa ʻite atoʻa rātou i te mau parau i pāpaʻihia, i te faufaʻa tahito ra. Te mau parau tohu atoʻa nō Ietu e tae mai, e aha atu. ʻUa ʻite atoʻa rātou i te reira. E tē parau rātou, e, matapō atoʻa ia mātou. ʻUa ʻite hoʻi mātou. E, nō reira, ʻia hiʻo anaʻe mai ra tātou i te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai. E matapō atoʻa ia mātou nei. ʻUa parau atu ra Ietu. ʻĀhiri ʻoutou e matapō ra, ʻaita ia ʻoutou hara. Mai terā atoʻa paʻi taʻata matapō e faʻaorahia. Tē ui ra paʻi mau pipi ē, tāua i te hara, nāna, ʻaore rā nāna metua. E matapō tōna, e rē nāna te hara. Te huru i pāhonoraʻa a Ietu. ʻĀhiri ʻoutou e matapō ra, ʻaita ia ʻoutou hara. Tē parau mai nei rā ʻoutou ē, ʻua ʻite mātou, tē vai nei ia tā ʻoutou hara. Teie, te feiā te mau Pharisea, ʻua ʻite te taiʻo i te parau nā te Atua, ʻua ʻite te mau parau tohu o tahito ra, ʻua ʻite rātou te parau o tā rātou hui metua, ʻua iho mai roto ia rātou, manaʻo ihora rātou, ʻua ʻite, ʻua hope poro ia te ʻite, te parau ia te matapō ia tō ʻoe. Te reira te vāhi manaʻonaʻo, e haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou teie mahana. E au tātou ʻia taiʻo, ʻia tuatāpapa, e roto rā tō tātou ʻiteraʻa, ʻia māramarama rā, ʻia rave atoʻa paʻi te tiʻaraʻa mai teie taʻata matapō. E ui ra rātou, ʻo vai paʻi Ietu. Tē ui ra nei, ʻo vai paʻi Ietu. ʻO vau ia e tiʻa nei i mua iā ʻoe. Te mahana, e ui tātou, ʻo Ietu. I vai na tō roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi tō roto, te Atua hoʻi i roto. Tē fāriʻi ra nei tō tātou ʻāʻau, ʻo Ietu, tamaiti a te Atua, e te parau te ʻīrava, ʻaore roa e mea i hāmanihia, e ʻere ʻoia i te mea i hāmanihia. ʻO ʻoia atoʻa te mana poiete, ʻo Ietu atoʻa. E muri mai te faʻaʻite ra, e ʻua riro mai ra tō roto ei taʻata, ʻīrava 14. Tē haʻapaʻo mai ra roto pū ia tātou nei. E ʻoia te māramarama o teie nei ao, ʻaita tō teie nei ao e fāriʻi. Teie mahana, e aha tō tāua parau, tē fāriʻi ra nei tātou, ʻo Ietu te roto, ʻo Ietu te riro mai taʻata, e ʻoia te māramarama o teie nei ao, tē haere mai nō te faʻaʻaraʻara i tō tātou mata, te parau nō te ora mure ʻore. E nō reira terā ʻīrava tā tātou hiʻo aʻenei, te Ioane pene 3 ʻīrava 16, te niu terā, nō te aroha o te Atua. E terā aroha tō te Atua, e riro paha tātou te tahi taime, tē ʻānoʻi noa atoʻa ra tātou i roto i te parau o te aroha. ʻAita mea aroha roa nā te taʻata ra. ʻAita mea here roa nā terā. E aroha atoʻa terā. Mai terā rā aroha e faʻaʻitehia mai tātou i roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16, te aroha o te Atua. E tini e paha nei faito agape. E roto paʻi terā taʻo Herenia. L'amour agape. E aroha, i niʻa i te faito agape. ʻAita paha e roaʻa ia tātou te reira. Mea te Atua rā terā i te faito, te aroha tāna e faʻaʻite mai ra ia tātou. I roto ia Ietu Metia, tē pohe nei te tātauro. Fāriʻi ʻoe i te reira tūtia, ʻua matara ʻoe i tā ʻoe hara. ʻAita ʻoe e fāriʻi ra, e matapō ʻoe. Nō reira, te tahi manaʻo, te Philip, te Vitara Pati Hohonura, nā te ʻorometua Herehia e tātara mai, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme. ʻOia, ʻorometua Herehia, ʻia hoʻi faʻahou mai vau, ʻia hoʻi terā ʻīrava 41. ʻĀhiri ʻoutou e matapō ra, ʻaita ā ʻoutou hara, tē parau mai na rā ʻoutou ē, ʻua ʻite mātou tē vai na ia tā ʻoutou hara. Haʻamanaʻo atu ra vau i te parau nō ʻĪteraʻera. Te taime paʻi e hōroʻa ai te Atua i nā ture e 10 ʻaore. E i te haʻamanaʻo faʻahou o Mōte ia rātou, nā ʻō aʻera tō rātou reo ē, nā reira, haʻapaʻo mātou. ʻAita i maoro roa, taui faʻahou te faʻanahoraʻa. E aha te tahi manaʻo e te ʻorometua? ʻĀhiri paʻi tō ʻoutou e matapō ra, ʻaita ia ʻoutou hara. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, tē haʻamāuruuru nei au i te Atua nō teie mau ʻīrava. Nō te mea nehenehe atoʻa teie mau ʻīrava e parau atoʻa te parau nōʻu iho nei. Tē ʻaraʻara ra tōʻu mata, terā rā tē matapō ra ia tōʻu ʻāʻau, i te ʻore ra e fāriʻi i te Atua. E piti noa ʻāʻamu tā ʻoe e faʻahiti atoʻa ra. E piti te ʻāʻamu, tāʻu ʻāʻamu e hoʻi mai ra i roto i tōʻu feruriraʻa. Te taime paʻi e parau ai Ietu i roto i te Mataio te pene 7. Mea rahi, e rave rahi tē haere mai tōʻu nei iʻoa i te parauraʻa ē, ʻia te Fatu, e te Fatu. ʻUa parau na e vau i te ʻevaneria. ʻAita tōʻu i matapō i terā ra tau, tē ʻaraʻara noa ra tōʻu mata, ʻua haʻatupu vau i te mea, ʻua faʻahoʻi vau i te tuhaʻa huru. Tē nā ʻō ra Ietu, haere ʻē atu atoʻa e tō ʻite ra ʻoe mau ra. Amen. Yeah, mea peʻapeʻa. Terā ia matapō e parauhia ra. E ʻere terā matapō ʻua pōhia tō tātou mata. ʻEita, terā matapō tō tātou ʻāʻau i te ʻoreraʻa e fāriʻi. E te piti, te taime ia, te piti o te ʻāʻamu, te taime ia parau e ʻo Toma. Toma, e Ietu, ʻo ʻoe hoʻi teie? Tē nā ʻō ra Ietu, tāpeʻa mai, tāpeʻa mai teie vāhi, e ʻite ʻoe, Toma. Tō Toma rā tāpeʻa ra i reira ʻo Ietu parau ē, e ao tō tei ʻore i ʻite, e ʻua tiʻaturi ra. Tē taʻa ra ia tātou? Teie nei, tē vai ra te matapō, i roto i te ʻāʻamu, matapō, tā Ietu i faʻaora, tā Ietu atoʻa i ani ana, ʻua tiʻaturi ānei ʻoe i te Tamaiti a te Atua, e ʻua parau ʻoia, tiʻaturi vau i te Tamaiti a te Atua. Tē vai ra terā mau Pharisea nei, mea ʻaraʻara tō rātou mata, taiʻo mai tā te taeaʻe Sam parau ra, taiʻo te parau nā te Atua, taiʻo te ture. E pāpū atoʻa au ē, ʻua taiʻo atoʻa rātou e haere mai te hōʻē Metia, e haere mai te hōʻē ariʻi, e ariʻi o te mau ʻāti Iuta. ʻUa taiʻo atoʻa rātou i teie mau parau tohu. Terā rā, i te ʻoreraʻa e fāriʻi ē, teie ariʻi, teie i mua ia rātou, teie tā rātou e ʻaro ra, tē taʻa ra, tē vai ra terā ʻaroraʻa, tē vai ra terā mau feiā e faʻaroʻo ia Ietu, e tē rātou e ʻaro ia Ietu, e vaiiho noa rātou ia Ietu i tomo mai roto i tō rātou ʻāʻau. Terā mau feiā mau matapō, pae au o tō rātou ʻāʻau i te ʻoreraʻa e fāriʻi ia Ietu, ʻo rātou tē ʻaro atu ia Ietu. Mea nāfea paʻi ia, tātou i teie mahana, e ʻaro ai tātou i te Atua. E matapō, e riro ai tātou e matapō i mua i te aro o te Atua. Nāfea? Nā roto i te faʻaʻetaʻeta a tātou i tō tātou ʻāʻau, ʻaore rā, nā roto i te raveraʻa a tātou i te tahi mau māʻitiraʻa ʻo tei riro ei ʻaroraʻa i te parau nā te Atua. Mai te peu e parau mai te Atua e haere ʻoe nā te pae ʻatau, nā ʻō atu ai tātou, ei, te Atua, mea au ʻoe nā te pae ʻaui te haere. Mea poto ʻoe, ʻaore rā, mea ʻōhie ʻoe, mea ʻaʻano ʻoe. Tē parau ra te Atua, ei, nā te pae ʻatau paha te haere. Tē taʻa ra, tē vai ra terā mau reo e paraparau te parau nō te Vārua Maitaʻi. E paraparau noa mai te Vārua Maitaʻi te mau parau i roto i tō tātou mau poʻo ānei, mau mahana atoʻa, mau mahana atoʻa, mau taime atoʻa. Teie nei, tei hea taime e riro ai vau ei matapō i te pae ʻau, tōʻu tiʻaturiraʻa i te Atua. Terā ia taime nā ʻō ai vau terā reo, ei, ʻia tīpohe atu te reo, e rave hoʻi tōʻu hinaʻaro. I terā taime, mai tā Ietu i parau ra, e ʻuʻana ia tā ʻoutou mau hara. Nō te mea, e aha te hara? Te hara, te ʻōfatiraʻa i te ture. Te hara, te ʻōfati, te ʻoreraʻa i te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o te Atua i roto i tō ʻoe oraraʻa. Terā te hinaʻaro i rēnihia nō te Atua. Terā te ʻōpuaraʻa i rēnihia e te Atua nō ʻoe. Te raveraʻa i te hara, te ʻoreraʻa ia tātou i nā ʻō ē, ei tō hinaʻaro terā, hinaʻaro ʻo terā, hinaʻaro haere te tahi pae. Te ʻoreraʻa e faʻaroʻo i te reo o te Atua, te ʻoreraʻa e ʻāpeʻe i te reo o te Atua, te ʻoreraʻa e tuʻu tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Terā atoʻa te hara. I te pātoʻiraʻa, ʻuʻanaraʻa i te reo o te Atua i te paraparau ia tātou. Teie nei, e riro atoʻa tātou ei matapō i teie poʻipoʻi, ʻeiaha, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, ʻeiaha, ʻeiaha tātou e riro ei matapō, terā pae ʻau, tō tātou ʻāʻau ʻo tei matapōhia, ʻaita rā. ʻIa nehenehe rā tātou e fāriʻi i tō tātou Atua, fāriʻi ia Ietu, e ʻia roaʻa ia tātou te māramarama, ʻia piʻihia mai tātou, mau tamariʻi tātou nō te māramarama, i roto i te tahi ao pōiri, pōiri te hara, ā? Teie rā te mau manaʻo, nō te pāhonoraʻa atu i teie uiraʻa, ā? Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua herehia, te mau pāhonoraʻa, e tautururaʻa ia tātou, nō tātou teie parau. Nō ʻoe, nōʻu, nō tātou pāʻatoʻa. Tātou. Te mau taime atoʻa e paraparau ai tātou i te parau a te Atua. Tē faʻahoʻi noa ra hoʻi tātou i teie parau i niʻa iho ia tātou. Māuruuru e te ʻorometua i te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou i te reira parau i teie poʻipoʻi. E te taeaʻe Anselme, ʻia hiʻohia i roto i te, mai inanahi mai ā tae roa mai i teie mahana, tē haʻapāpū ra paʻi te tahi taʻo ē, te parau nō te tiʻaturiraʻa, tiʻaturi. Mea tē nā ʻō atoʻa ra paʻi Iakobo i roto i te pene 2, ʻīrava 19. ʻUa faʻaroʻo ʻoe i te parau ē, hōʻē roa Atua, ʻua tiʻa te reira. ʻUa faʻaroʻo atoʻa hoʻi i te mau temoni i te reira, e ʻua rūrūtaina. Terā paʻi parau nō te tiʻaturiraʻa. Nāhea tātou e au ai ia tātou, mai tā ʻoe hoʻi i haʻapūai mai, mai tāua i paraparau mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma. I roto anaʻe e tiʻaturi ia Ietu, nō te mea, ʻua rūrūtaina te mau temoni i te raʻa, i te parau, ʻia māramarama rātou i te parau nō te tiʻaturiraʻa. E au te parau i haʻapāpūhia, tiʻaturi ia Ietu Metia. ʻOia mau, e Fili, mea pāpū mai te mea, nā te parau nā te Atua, te reira tiʻaturiraʻa e hōroʻa mai iā tātou. E ʻo Ietu, e hiʻo noa, terā paʻi tiʻaraʻa tā Ioane hinaʻaro e faʻaara ia tātou. I vai na te roto i te mātāmua ra. ʻo Ietu ïa te, terā i roto i te ʻīrava 14, haʻapāpū mai, taua roto ra, ʻo Ietu ïa i haere taʻata roa mai. Teie nei, mai niʻa mai tōna tiʻaraʻa hanahana, i roto i te raʻi, i pīhaʻi iho roa i te Metua, i niʻa i tōna tiʻaraʻa Atua, pīhaʻi i te Metua, ʻua vaiiho ʻōna te reira, nō te pou mai, nō te faʻaararaʻa mai ia tātou te taʻata nei. E aha atu ā paʻi ia tā tātou e hinaʻaro e tuatāpapa, e tāhitohito i niʻa i te mau manaʻo nei. ʻAita atu vāhi e haere, teie nei, mai te taime e topa ai te taʻata i roto i te hara. Hou Ietu haere mai ai, hou paʻi Ietu i haere tino mai ai. E aha tā te taʻata rāveʻa i rave? ʻAita hōʻē noa aʻe faʻanahoraʻa tā te taʻata, hōʻē tiʻa mana i roto i teie nei ao, i roto i te faʻatitiʻaifaroraʻa, nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa. Parau noa hoʻi e hau, e hau. Mea, te ʻohipa ra e tupu i muri mai ra, e rahi ā te mau haʻatamaʻi e faʻatupuhia, ʻia roaʻa mai te hau. ʻĀreʻa rā Ietu, tōna haereraʻa mai i te pae tino nei, ʻua rave mai ʻōna te hiʻoraʻa, tā te taʻata i ʻore fāriʻi. Taua māramarama ra, haere mai parau nō te ora mure ʻore, ʻaita i fāriʻihia te reira. E mea rahi mau temeio, e nō reira te puta, te ʻevaneria tā Ioane i pāpaʻi, mea taʻa ʻē riʻi ʻōna te nā ʻevaneria e toru. E te manaʻo rahi tā Ioane hinaʻaro e haʻapāpū, faʻaara ia tātou, ʻo Ietu anaʻe tā tātou e ʻite ai. ʻOia te māramarama o teie nei ao, ʻoia te pane ora, ʻoia te ʻūputa. Terā ʻūputa tā Ietu, tā tātou hiʻo, ʻaita paʻi roto i te tuatāpaparaʻa, te ʻūputa ïa nō te tomo i roto i te ora mure ʻore. E nehenehe nō te tahi mai, e nō te tomo i roto i te fare pure. ʻOia, ʻaita ʻua parau e haere i te fare pure ra, mea haere tātou i te pure, nō te tauturu, nō roaʻa mai te haʻapiʻiraʻa, mea roto rā te reira mau haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻi mai ʻōna terā ʻūputa, nō te tomo i roto i te ora mure ʻore. E nō reira, e niu rahi pāpū maitaʻi terā Ioane pene 3 ʻīrava 16. ʻO Ietu te tamaiti fānau tahi hōroʻa mai, ʻia ʻore ʻia pohe. E parau nō te pohe, ʻaore rā nō te ora. E ora mure ʻore, ʻaita rā e ora mure ʻore, e pohe mure ʻore ïa, terā ïa pohe, ʻaita e parau faʻahou i muri mai, i hopehope roa ai, ʻaita e pohe, ʻaita te maʻi, ʻaita e autaʻaraʻa faʻahou i reira. Nō reira, tā Ietu e hōroʻa mai nō tātou, terā ïa māramarama. E māuruuru tō terā ʻīrava tā e hōroʻa ra i roto i te Iakobo pene 2, ʻīrava 19, tā ʻoe, e te faʻaroʻo paʻi ïa, ʻua faʻaroʻo atoʻa. Terā rā faʻaroʻo atoʻa te temoni, ʻua faʻaroʻo, ʻua ʻite paʻi ʻōna, ʻua ʻite ʻōna ia Ietu. Te mea tōna haere mai e rā mai ia Ietu i te mētēpara. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna ʻo vai ra, mea tē tāmata nei ʻōna tāna faʻahemaraʻa, nō te faʻaturori i tō te tamaiti a te Atua. ʻAita rā e hema. Nō reira, nō tātou tō teie mahana, tē vai nei te mau faʻahemaraʻa rau atoʻa tā te tiaporo e rave nei, i hea ïa. ʻUa ʻite mai te temoni, parau nō Ietu, e te ruru tai nā ʻōna. ʻUa ʻite atoʻa ʻōna, ʻua poto roa tōna taime. E tē vai ra terā ʻīrava i roto i Petero 2, pene 5 ʻīrava 8. Tē haere nei tō ʻoutou ʻenemi, te tiaporo, mai te riona ʻuʻuru ra, te ʻimiraʻa i te taʻata e pou iāna ra. Tāna ïa ʻohipa e rave ra, mea tō tātou rā tiʻaturiraʻa, te niu o tō tātou faʻaroʻo, e terā faʻaroʻo ïa, terā faʻaroʻo tariʻa. Faʻaroʻo terā tiʻaturiraʻa i roto i te ʻāʻau mai te hōhonu o te ʻāʻau mai tā te ʻorometua herehia e tātara mai, nō roto roa mai tātou, fāriʻiraʻa ia Ietu, ʻoia tō tātou ārai, ʻoia tō tātou pāruru, e nāna e arataʻi ia tātou. Te tahi ā manaʻo pūai tā te Pīpīria e hōroʻa mai nō tātou, ʻaita e haere vāhi ʻē, i roto anaʻe ia Ietu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia mau, e te ʻorometua herehia, e aha te manaʻo pūʻohuraʻa i roto i te tumu parau e tiʻaturi, ʻaore rā, e ʻore e tiʻaturi. ʻOia, māuruuru mai. Pūʻohu mai ʻoe i tā tātou parau, tei faʻaoti roa mai tā tātou pure, ʻua tae atoʻa hoʻi i te hora. Māuruuru maitaʻi, nehenehe paʻi tātou parau i au teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo nei. Tē vai ra te tahi vāhi e nehenehe nō tātou e parau, e parau vaha noa, tē vai atoʻa ra terā vāhi e anihia mai tātou ʻia faʻaʻohipa roa i te reira. ʻIa paʻi tātou e nā ʻō noa, ʻua tiʻaturi vau ia Ietu, e parau vaha noa, i roto ra i te ʻohipa e orahia ra e tātou, mea ʻē roa ïa. Tē hahi ra ia tātou. Tē parau vaha noa nei tātou, tē faʻahiti ra te parau nō te ʻīrava nō Iakobo, te mau temoni ʻua tiʻaturi atoʻa rātou ia Ietu, terā rā, mea ruru taina nā rātou ia Ietu. Teie nei nō tātou, ʻia faʻahiti na tātou, mai teie matapō, mai teie matapō tōna parau, ʻua tiʻaturi, ʻua faʻaroʻo vau ia, ʻua tiʻaturi vau ia ʻoe te tamaiti a te Atua, e ʻua rave ra, ʻua tīpapa roa ʻōna i mua, ʻua rave, ʻua faʻaʻohipa roa te reira, i roto i tōna oraraʻa. E piʻiraʻa atoʻa teie nō ʻō mai te Atua ra. Mai te peu e parau tātou, e tiʻaturi tātou ia Ietu, ʻia riro atoʻa teie parau ei fafauraʻa tā tātou i mua i te Atua, e faʻaʻohiparaʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Teie te tahi mau parau e riro ei faʻaitoitoraʻa iāʻu iho nei, e ia tātou pauroa, e tātou pauroa tei ʻāmui mai, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, e fārerei ia tātou i ʻanaʻanahia. Tē faʻaoti ra tātou, e tē pure ra tātou i te Atua. ʻĀmene. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻoe Iehova, māuruuru mātou, haʻamāuruuru mātou iā ʻoe tō mātou Atua nō tā ʻoe parau. Tā ʻoe parau mau, hoʻi te parau mau. E tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru iā ʻoe nō te mea ʻua faʻahaʻamanaʻo faʻahou ʻoe ia mātou i te faufaʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia faʻaroʻo iā ʻoe, ʻia tuʻu mātou i tō mātou tiʻaturiraʻa pāpū i roto iā ʻoe, ʻia nehenehe atoʻa rā mātou ʻia faʻaʻohipa i te reira i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. Tē hinaʻaro nei mātou i pūpū atu i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tei ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai i te mau faʻanahoraʻa atoʻa. ʻIa nehenehe ʻoe e tāmau ai te paraparau ia mātou i roto i tō mātou mau ʻāʻau. ʻIa nehenehe ʻoe ʻia taui i tō mātou ʻāʻau. ʻIa nehenehe mātou ʻia riro ei mau tamariʻi nō te māramarama, nō te mea ʻua fāriʻi mātou i te māramarama i roto i tō mātou ʻāʻau. ʻIa nehenehe rā ʻoe i tō mātou Atua, ʻia arataʻi ia mātou i roto i te ao pōiri. ʻIa nehenehe tā ʻoe parau ʻia arataʻi ia mātou. ʻIa nehenehe atoʻa ʻo Ietu e riro ʻe tō mātou Fatu, e tō mātou Faʻaora, i te mau mahana atoʻa tō mātou Atua. Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō teie hora, e tē hinaʻaro nei mātou i faʻahoʻi i te hanahana iā ʻoe tō mātou Atua. Faʻaʻore ʻoe i te rahiraʻa o tā mātou mau hara, i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e pure atu ai mātou i teie pure. ʻĀmene.